Tala Fou nei foi vaenga o Tala Fou o le tala mua. Sili atu I le fase 4% o tangata I tonu o New Zealand nei wa fia I le ngase o le asthma po o le whaamai lea whaai na ai ma o le tangata. Wai loa lea wha le tonu I le lipoti lea ua whala wai tele mai le so winga ia afianga o le nei whaamai mo le tausanga ua mawai atu nei lua awe luas hulu ma le tolu. O le lipoti le nei ta ua le ngana peretania o le 2023 Impact of Respiratory Disease Report. Na manino mo iai le siliatu le fase 4% o le sitanga I lao whainga o tangata mawai le mai le nei le tonu o le tolu tausanga ua tua nai atu nei. O lo ta ua I whapea, tasi mai le to o lima o tangata a fia I le nei wha mai I le tonu o New Zealand atoa. Pe tusa lea ma le miliona lao whainga atoa o tangata. O le lipoti mua atu I le tausanga lua afe lua fultasi na tulai mai ai le nei fua I le tasi mai le toa fitu o tangata. Pe tusa lea ma le fua whaandatau fitu se lau afe lao whainga atoa. Na whailo mai le whaatonu o le whalapo tonga le nei o le mai o le asthma o Leticia Harding lua mafua anga autu o masalumia I le sitanga pei ona whaailoa mai nei. Mua o afianga o le whaamai COVID-19 fulmaleiva malona lua o le whaalelei o ngā luenga I le sua ina leo tangata a whaina I le asthma ma mai nei a afia ai ma. Na ia ta wai wa tangia le nei lipoti le matua to tele o tangata mātutua a afia I le whaamai o le asthma na I lo le tulanga sa manatu ai mua. O whawhita uli mamai a awhia ai le manawa le tangata, ma ngase nei a whaina ai ma. Maua mai ai le se furuma le tasi pasene o tangata uma, tau whia I whale mai mo tonga fitinga. Ai o lona tonu leo ma fuanga autu maali liwai tangata I le tonu o New Zealand. Ua whaia se whai unga a sui a wai o le uni e tangata whai ngā ruenga o le au nanga le St. John Ambulance le ua whai ngoa ina nei o le hato hone St. John. Ina ia toi whaia seisia lato te te ma tau fia lato ngā ruenga I le aso luas fumale fitu o le masina le nei o se tema ona o le mata upo o fina wai I o lato tu tongi. O le ofa na tu ina atu iai le pulenga le whalapo tonga ina ua uma le te mua le au whainga ruenga le o talia ua te ena ma ai maise le au whainga ruenga o lo a whaia I le nei mata upu. O le teimi nei o lo whaingai le nei au nanga ma whaafi ta uli onga le ngata ina le lava ma wha le tonua la tu se leni e whaatino ai ngā ruenga ai le o lava hoi ana tangata whai ngā ruenga ma tele ina afia ma whaina ai I lātou ona o tūlanga o umi ma le ma whaina o tūlanga o ngā ruenga ngā runue ai le teimi nei. O se whaalinga mai lau whai ngā ruenga na ta uai e whapea pei o sa lātou fuafuanga muri lava lea o le tā fia leo ngā ruenga ma whaia le lātou te ona o le popole I le ono tupu mai o se whaala velave ma ono mali wai se tasi o lau whai ngā ruenga a o whaatino a lātou au nanga. Au tasi le manatu o lau whai ngā ruenga ua matua mana o mia lava I le St. John se viso sani tutupe mo le whaau a wina o lana au nanga. O se leni mawai ngā tupe mo ngā ruenga whai le nei au nanga tusa o le valu se furu tolu pasene maua mai lea I le malo a o leisi vaenga whaatupe awala le I sa ili ngā tupe ma foa ai mai tangata lautele a toa ai mamai la tau te whaau ngā ina ia lea au nanga. I le taimi nei ua whailo mai leo no a whaina o malanga inga o no whaafi I le tono le lau mua I Wellington I le aso lua tai ao. Ona o se fuafuanga lau whai ngā ruenga ngā lulue lea whaatatau I le tula whono a o lumana I aitala noa ngā loa ia tusai o lātou tutongi. Whailo mai le company le Met Link
ua pasia e lau whainga luenga le wha malosia o tangata uma ina ia wha mamadu o lātou teimi malo lo mai o le a le o teimi fo istasi pe talia ia se fesuia inga o lātou sifi i le aso a tae ao. Whailo mai la e Samantha Gain o le company le Metlink e da tau i pasese ma tangata uma e masani o na whaonga ina le au nanga ina whaafi o na whaia nisi fuafuanga o na e ono tau fia ma le o nisi o malanga whaatu langa ina na ia whaania mai e le whaingo fia o na iloa i le teimi nei pe o a tonu malanga o le a tau fia ma whaina a o tūla i mai ia lea whaafi tauli. O whailo mai wha mau maungalo ia le malo e lata i le tasi vai tolu na pa ui fwai i lalo pe whaititia ia tupe whaaroa le malo i le tutongi ina leo whale mo mana onga whaafua i o tangata i le tonu o le maasina e tasi. O whaino mela e pei on whaalawa i tele mai le matanga luenga le nei o le atina e tele le Ministry of Social Development mo le maasina ua mawai atu nei na iloa ai e se furu tesi ma le fitu miliona tā la le a whai o le tupe na whaaro le matanga luenga e tutongi na i whale mo tangata ia o lo nofo i whale le tu mau o le malo i le maasina o kuso o se pau lea mai le se fulu lima tesi ma le ono miliona tā lana iai i le masina o iulai. Sa whape fo i ono pau i le lua se fulu lua pasene le a whai o ainga o lo nofo ai whale nei o emergency housing o le malo e afe lima se lau wha valu sa iai ai ua pau ifo i le afe lua se lau se fulu ma le lima. Wha alia mai le mtanga luenga le MSD o se pau mawa e lea pe a whaatusa i le teimi le nei le te usanga te ruai sa tu lai mai ai le tolu afe tolu se lau i vaono la whainga o ainga na o la tu whaonga aina le nei polo kalame fiso swani le malo o se pau lea e tusa ma le ono se furu ma le whaapa sene. O lo whaawau pēa o nāu pito i tō tele tangata mai le tunu o initia o lo malanga mai i te tonu o New Zealand. O wha maunga o whalawa i tele mai e le ofisa o whaino mela wha maunga le malo o iloa ai na o pito i tō tele tangata mai i nitia na uru whale mai i le tunu i le tono o le tausanga lea na wha ai wina le masina o iulai. Sa iloa fo i ia wha maunga i le tonu o lea lava taimi e lua se funu lima afe lua se lau la wha inga o tangata si tsenio New Zealand sa i whafo ai ua toe te liu mai. E so atu i ai le luas fulu ma le wha afe ono se lau o tangata na malanga mai le atunu o Filipaina ma le luas fulu tolu afe ono se lau o isi tangata sa malanga mai i le atunu o Saina. Wha alia mai fo ilm tanga luenga o fo inu mela wha mau mawina sa si tia le whaitau a wha o tangata o New Zealand i le fua tu se fulu tolu pasene o la wha inga e ta i afe o tangata uma. E le ngata i lea, ua tele tausanga o mai ta wino pea, le si tia pea o le a whai o tangata mai ini tia, e malanga mai i le tonu o New Zealand hei. O le tausanga lea na uma ia iulai o le tausanga i lua afe se furuiva, sa wha maui na ila wha inga e walu afe tasi le se lau iwa o tangata o ini tia, na ulu whale mai i New Zealand hei. E o mai ia iulai o le tausanga te ruai lua afe luas fultolu, ua o le hawa inga i le tolus fultoru afe ono se lau i walua. Ai taunu mai a iulai o le tausanga nei lua afe luas fulma le wha, ua o i le tolus fulu ono afe iwa se lau fitulua le hawa inga o tangata o initia ua ulu fale mai i Aotearoa nei. O se whailo inga i leo sā ma le autustala sa whailo ai e le li pālemia ia Christopher Luxon ma le minstau leo o Mark Mitchell e whapea na pau i le luas fururua pasene la wha inga o whaalawe lawe tau wha o lima na wha mauina i te tonu o le aio au kilani i le tausanga ua tua na i tu nei. O se li poti alo i ea halmtanga luenga o le leo na ta wai na pau i le luas fururua pasene la wha i o wha o lima tu ngā sa hali ni mai i le o ngā tu tonu o le aio au kilani mai le aso mua o Januari e o mai i le aso tolus fultasi o iulai.
O le tūlanga na ta ua le palemia, wātangi ai le iai leo se swinga tele I te tonu o au ki lani. E langoina e le minister le leo ia Mark Mitchell I le tūlanga na ia ta ua ai wātangi ai le lei ma le mautū o le ngā lulua whaatasi ina ia avea au ki lani o se ai e saunga le mū ma fia tangata ta whao mai whafo e asi mai I ai. Ta ua ai e le palemia, te leo ngā o le ngā lua whaatasi o le matanga luenga o le leo, ma isi ofisa o le malo e pei o le MST, o le kainga ora, a e whapea I fo I male pulenga o le ai tele o au ki lani. O se te sa whaia I whafoane o le ofisa o le li palemia Christopher Larkson I le pitonu o Botany I au ki lani I le astona I taluai, na whaaponga iai se whaalapo tonga mo le puipuinga o le ia o le manua I ngā taifale o New Zealand. Whailo ai e le whaalapo tonga e whaingoina o le Maui and Hector's Dolphin Defenders e whapea. Se furu lima le whaioni manua na mamate ona o whainga whaiva ta luona tūla I mai Christopher Larkson I le tofi palemia o le tunuu ua lata nei I le tausanga atoa ua mawai. O li poti ma whaamtalanga whaapitoa o lo whaangaina e le nei whaalapo tonga e whaamau ina I e tūlanga e mai le lisi alo ia le matanga luenga o le puipuinga o le sio manga. O le autu o le lātou te sa iai I roma whale o le ofisa o le li palemia I Botany, o le tātusanga ina leo le palemia ma le whainga malo so whaatasi ina ia maweo na whaawaina ia se sone e whaasa ai whainga whaiva I o ngā Sami o loo mawai ia manua o le itu ainga o le Maui ma le Hector I ngā taifale o New Zealand. O le manua le whaingoina o le Hector e na o New Zealand nei e mawai mai matele ina maua I ngā taifale o le motu I saute. O stasi o ia o loo I le lisi o ia wala matia I le ono maua atu ma le toi maua I le lumanai. I se li potitus tu sia mai le whalapo tonga le nei na o la tau tauai a o le I whaonga ina me poe hata I lunga o whaangota sa tele ina le maua I ani maunga I la whai o manua e mamate ona o upenga o whaangota te tele. Ua whaasa le pulenga o Wellington e le company o le Beam mai le toe whaangai o ia o la tau wila po scooters ia e anu I le maa I le tonu o le lau mua. O le mafuanga, ona whapea ua sili mamau atu la whai o scooters ua I lunga o le tele a lea company nai lo la whainga sa whaatangaina I lalo le la tau le sene. Ua lua nei vai aso talu na tau fia le tu mau ia le leisene o le Beam e whaangai o iai le lātou au nanga I le tonu o Wellington ina ua maua ia urua I li poti e tūsai o lea whaale tonu. Nā ta ua ia li poti e tūsa ma le selau lea whainga o ni scooters ua whaau popo e le company le nei o le Beam I la whainga na pasia e le council mo le leisene whaatino ai le lātou pis nisi I Wellington O le whai unga la le pulenga po le City Council ua solo iai le ua solia ia le Beam ia ingolo na leisene ia ma le o whaamuta I loa le toe whaawawina le au nanga. E ono vai aso o le a tasi ai le leine whaonga ina tamale I le awala I le maunga I remutaka. O mafuanea ona o se solo ele ua afia ai le tu I le vanu o le vaenga o le awala tele nu me le lua I le maa Wellington ma le wai rapa. Whailoa mai le pulenga o le tele o mai au na sia le wha le tonu engineer mai o whai iai le whai unga o le a tapunia le vaenga tonu o a whaina o le tele I le luas fulwhai tu la mo aso e fitu o le vai aso. O le fuafuanga o le a tapunia I le lane a ngai matu mo le puipuinga o le saunga le mua ta amale matangata ai mai se o nisi wha le tonu e ono tūla ai mai ai. Ua fuafuaina e le vā o le whā ma le ono vai aso le umi o le awha ngā solo ai ngā luenga I le wha le leia o le vaenga o le wha le tonu o le awala mai ua whautoi nai awe tawale e uia le awa le tele nu me le lua le nei lunga o le maunga remutaka ina ia lava le ono sai a o wha ngā solo ai ia ngā luenga.
O lo fia maua leo I North Canterbury ni whaamtalanga I tūsa se whaalawe na manua ti ngā ina I se Tala Fou I le poles foreile na te nei. Ta ua mai le whai o se whaatasinga a le au whai ta wale I le mga ala o le Beatties Road ma le Sefton Road I le pitanu o Ashley. Mai o inana la vea I le nei Tala Fou I se tasi o ta wale na awai. O le au nanga a le hato hone St. John sa au inatu I le na manua ai I le whale mai kala I stete o lo tau fia I nei se tūlanga ti ngā ina. Se furu walu tau sanga le matua o le tau le lea e whapea na taia I le pusa o se piki apu ma matapongia ai. E le itu ai le ta'wale na fia ai ua sola ese mai le mea na whai aile nei whaatasinga e pei ona ta ua mai na wha I bawai ma sa ona wha au wai afi o alato ta'wale. I ta'alonga, o le vaenga o te nisi wha ale mao malo, whai ina le awa New Zealand I le au mai le tunu o Luxembourg I ta'alonga mo le ipo le Davis Cup na whai ai Palmerston North I le whai ungo le vai aso. O le ta'alonga I le astonai na malo I a Luxembourg I ta'alonga I lua I le ai New Zealand. Ai o na nafi na mawai malo e lua o New Zealand pita ai na whaia ina le li o Ruben Statham I lana ta alonga mai o le taunu unga la o aso e lua o nei ta alonga manu malo ai I a Luxembourg e tolu I le lua a New Zealand. I la kopi whaalawao malo o tūlanga lima le I ka le tahia tonga I le tamirisanga o le ipu o le Pasifika I le nei tausanga I na ua malo I le lata alonga makanata whaia le Tokyo I le pōle a stonai o ai o le ta'alonga tolu se furu tonga I le se furu ma le fitu a kānata e lua skoa le wingi o John tapu elu na mawai I nei ta'alonga mai o le malo mua le o tonga ua maua I le ta'amunisanga o le ipu o le Pasifika I le nei tausanga. Ia o le whaiunga le nā le nei vaenga o Tala Fou.